serve dire nient'altro, amici di Bella Sicilia. Questo è il mare dei Ciclopi, il mare di Aci Trezza, il mare di Aci Castello. Il mare delle bellezze. E da Bella Sicilia è tutto. Alla prossima.